tere päevast, tulmikud, tulmikute sõbrad, tulmesõbrad, talvikud, talvikute sõbrad, kõik muud pudulojused. Olen jälle tagasi Marsil, üritame Marssi äratada ja see on nii-öelda selline boonusring praegu, kus põhiline osa mängust on juba ammu läbi, õigupoolest sai läbi juba liiga aasta tagasi, aga kuna ma tahan käivitada ühte väga kindlat tüüpi lõppu, siis selle jaoks ma näen praegu ekstra vaeva. Ja siin eelmises osas ma parasjagu tegin sellise taastutvumistuuri ja nüüd ma olen nii enesekindel, et nüüd ma üritan hakata tegema selliseid edasi jõudnumaid biohäkke. Ma arvan, et ma ei tohiks siit niisama läbi pukeda, vaid ma peaksin rändama kaardi abil. Nii, kuidas meil väetisega on? Väetist on. Ja tegelikult tahtsin ma minna siia. Siin, kus meil maksimumist on nagu mõnevõrra puudu. Haa, söö pois! Söö ja paljune. Siin selles koopas muidugi on igasuguste väikeste mutukatega jah see häda, et nad kipuvad sul kuskile tulejärve hüppama ja siis on kööga. Aga ma söödan neid ikkagi sellepärast, et siis ma tean, et siin on mingisugune, kuidas ma nüüd ilusti ütlen, reservuaar. Tegelikult neil on üks väga tore eraldi kamber seal tagapool, kus nad saavad üsna niimoodi eraldatult tegutseda nii, et nad tulle ei hüppa loodetavasti. Et kui nagu teatud populatsioon seal püsib, siis on vahva sellepärast, et siis nad püsivad seal. Nii, teate poisid... Tulen teist nüüd mööda siin. Hopla! Aha, nii. Ja tegelikult ma tahtsingi, vaat selle koha peal. Selle koha peal tuleb nüüd ilge biohäkk, sest ma suretan selle taime, vabandust, selle eluvormi välja. Ei, mitte nii. Nii. Ja siis... Noh, kuivad ära ka või? Jou! Tahad öelda, et see polnud see või? No proovime siis selle teisega. Ma ajan nad kogu aeg oma peal segi. Aga vaat, see ei olnud ju see. Ja neid selliseid ebemeid ei tohi jätta kuhugi keskkonda nii sama nagu töllama, sellepärast, et ravima. Ja kui ma juba siin olen, eks siis korjame natukene kütet ka. Mitte nii! Nii. Vaatame, kuidas meil siin on õnnestunud nende hõbedaste hõljurite seemendamine. Ei ole õnnestunud, aga vähemalt siia üks sai kasvama, see on hea. Varem või hiljem iga salvestatud osa taandub sellele, et ma sebin kuskil koopas ringi ja üritan neid hõbedasi jalgpalle paika ajada, mis ei õnnestu.
Ja jälle me oleme siin. Ahaa, siin vajaks väetämist see. Ei märganud nüüd, kas numbrit läksid veel suuremaks või mitte. Et selle koopa põhiväärtus ongi see, et siin on kõike ja palju nagunii. Kui ma just nagu ülearu palju käsitsi midagi ei nusserda, siis siin asjad püsivad üsna niimoodi üsna rikkalikud isenesest. Või no mitte isenesest, aga üksteisega interaktsioonis. Siin on ju õigus. Nüüd ma tean, miks siin kõigub asi, sellepärast, et siin on ju ka tulejärv olemas. Nii, tüübid, hüpake nüüd, hüpake sinna. Te ei saa paljuneda, siin on maksimum käes, ärge sibelege. Kurat. No võt. Perse põleb ja nüüd teised põlevad ka koos sinuga. No. Aha, võttis sisse kellegi endale. Jaa, väga hea, väga hea. Hraso. Ei! Kurat! Mul on siuke tunne, et ma praegu paksan kätte. Ja vat. Võtan siit selle tüübi maha. Ja see ka ei töötanud. Okei, ma rohkem ei tee. Elage ja õitsege. Ja mul ei mahu see ka enam taskusse. No halleluuja. Kuulge, tüübid. Jaa, väga hea. Nii, mine sinna ja mina tulen siia ja püüan saagi kinni. Osavasti püüan, mitte niimoodi. Nii, ja nüüd, kus ma tahtsin tagasi minna? Siia, ikka siia. Nii, praegu ma teile süüa ei anna, sellepärast, et siit tilgub teile tuld pähe ja ma tean küll, mis juhtub. Nii, ootame ära, nii, hops. See, mida ma tahtsin teha tegelikult. Oli siit see välja suretada, sest ma kartsin, et ta ei püsi siin. Aga mulle tundub, et see äkki oli asjata hirm, nii et paneme ta lobis väed, siis vaatame, mis siin saab. Võibolla tõesti, et ta neutraliseerib seda tuld nii palju ära, et ta saabki siin hakkama. Nii, sulle ka väetist. Kui oleks hea, kui siia saaks... Oi, aga ma saan siia ju selle teise tüübi panna. Proovime. Härra Mandavoska, tulge tee peal teest. Jah. Mitte nii, aga no jah. Kui nii, siis nii. Jaa, tarvin jauhind. Okei, nii, lähme kaardi abil ruttu siit ära. Ravima.
tuletame nüüd meelde eesmärgid, et siis ühesõnaga hetkel suur eesmärk on maksimeerida biomassi. Töö selle kallal käib. Töö käib intensiivselt. Mitte nii intensiivselt, ei! Oda, kas sinna oli nüüd lõpuks kasvama läinud see asi, mis ma tahtsin, et läheks või? Väga suurepärane ju. Nii, jaa, söö pois. Ja anna mulle see kollane nüüd. Aga nüüd jõuab asi ikkagi selleni, et minul on tarvis väetist ja nüüd mul tuleb meelde, et kõige paremat väetist ma saan siit. Selle pärast, et siin ei ole biomass piiratud, siis siin ma saan neid tüüpe jooksutada ja paljundada ja piinata nii palju, kui ma tahan. Joink. Näete, mida tähendab süsteemne lähenemine. Sistema bitches. Nii, kui palju mul nüüd on juba, ongi 5 täis, võt. Nüüd väike põrge siia taas. Korjame endale neid rohelisi ka. Aha, ja siis veel see, et... Ja sina saad väetist, ja sina saad väetist. Et jah, ma ei pea siin ju neid kohalike tüüpe jooksutama, need las olla. Ma hoopis checkin üle selle piirkonna, vaatan, et kas mul veel kuskil peaks veel väetist juurde panema või mitte. Ui! Ei, ärge hüpake tulle, idikad! Näit langes. Aha, siit tuleb järgmine kamper, seda ma hetkel ei taha. Ja muidugi ma läksin täpselt selle sisse. Jaa, tubli. Ma arvan, et läheme kohe siia. Siin on veel üks.
ära teadsin nooli mind. Ah, mul on täis see, okei. Lähme siit läbi, nii. Hoopis neid seemneid oleks juurde vaja. Selle jaoks ma lähen nüüd hoopiski siia. Nii, sina said väetatud, tubli. Iga kord, kui ma selle kambri või selle koopa nime näen, siis ma tahan öelda Enrichment Center. See on siis ühesõnaga selline nagu reservuaar, ütleme. Nii, ja vaat siin selle magma taga lõksus on nüüd see kamber, kust ma seda osa alustasin. Ai! Ehk siis nimelt need pinnase muutjad. Ja mul üks see eos oli, ma kasutasin selle ära. Aga noh, tegelikult nende eostega oli ju see teema, et piisab, kui sul on ühed, sellepärast, et siis ühest saad teha teist. Nii, oppa, ma tean küll, mis me siin hakkame nüüd tegema. Siin me hakkame nüüd sitta loopima. Tähendab. Aha, ja vaat siin on ka väike siuke, kui seal on tulelõks, siis siin on veelõks. Ei, kuule, jou. Sa praegu oma enda põllurammu raiskasid ära. Vaat jah, aga ühesõnaga sealt veel tulelõksust ei pääse need happelised. Issa, ma ei mäleta, kumb oli kumb. Ühesõnaga ühed ei pääse sealt läbi ja teised ei pääse siit läbi. Nii, antke mulle see sitt. Jaa, aitäh. Aitäh, aitäh, aitäh. Ma ilmselgelt olen liiga palju aega koos oma vennapojaga peetud. Tema üks käib ja fraas on aitäh, aitäh, aitäh. Ma saan aru, et siin tüübid on nagu nii ülekoormanud selle prao, et see söödike luuremisegi ei saa enam jaole. Võtame järgmise. Nii, ja kui ma siin piisavalt kähku siiberdan erinevate nende kambrite vahet, siis ma vaatasin, et see pask isegi jääb alles mõneks ajaks. Nii, et paanikaks ei ole põhjust. Nii, tšekime siis. Aha, nii, siin olete teie, teid maisse ka, teil on siin oma süsteem. Nii, tulelõks. Üks tulelõks. Ja veel üks. Thank you.
Nii, ja nüüd ma nägin, mis moodi nende interaktsioon on. Nüüd ma olen kindel, et jah, et lillad on nagu seda tüüpi pinnase loojad ja kollased on siis seda teravat tüüpi pinnase loojad. Oota, kus meil see teaduse tegemise koht oli? Siin. Kumb on appeline, kumb on aluseline? Ahaa, nii et ma saan ikkagi neid... Kollaseid saan ikkagi lillaks ka teha. Okei. Okei. See võiks siin kirjas olla, või okei, nemad ei tea, aga et kuskilt võiks nagu mängu seest see ka välja tulla, et kui sa paned neli spoori neile pessa, et siis nad hakkavad uuesti sealt genereerima tüüpe. Nii, kas mulle mahub veel taskusse neid? Jõu, vist ei mahu. Jah, see on täis. Okei. Nii. Ja võt siin, selle koha peal mäng nagu annab ka mõningase vihje, et osa seda keskkonda on sihipäraselt kujundatud või häkitud, et noh, just need pinnasemuutjad spoorid on niimoodi lõksu pandud, et nad ei pääse niisama tegutsema. Aa, mina vist panin selle siia, mul on siuke tunne, või ei pannud. Oot, aga miks ta peaks siin olema? Tõtame ta siit ära. Hea oleks, kui siin oleks see, aga... Aga võib ka see olla. No vat, kohe tõusis meil see koefitsient siin. Nii, siin... Siia rohkem ei mahu midagi. Siin oli veel midagi. Siin on juba, ma arvan, nii palju kui saab. Ja kui tahta nagu väga nusserdada, siis ma arvan õnnestuks üks hõbedane siia lükata, aga no tõesti ei viitsi. Seda enam, et siin on neid muid eluvorme niivõrd palju. Siin ju oli olemas ka see samunegi... sama, kus poisid tulevad välja ja tassivad pessa. Nii, veel üks. Tule lõks. Siuhti läbisid, ei lähe pead pidi laava sisse, raisk.
Nii, kuskil siin ju oli see või ei olnud? Oli ikka. Aga võibolla ei olnud ka. No kui ma nüüd näeks, kus kohas ma siin selle suhtes olen. Aga tegelikult mul oli ju vaja selle kambriga tegutseda hoopiski. Siin on see, kus maksimum ei kipu püsima. Nii, teile siin süüa. Mis siin juhtus? Miks ei ole? Ma ju panin siia kasvama. Mul on videotõestus. Juud, tule eest ära! Kõtt! Kas sa saad? Nii, teie püsige siin oma reservuaaris. Teile on hea, soe, kärgsed ei ammusta. Ma tean küll, mis juhtus. Ilmselt lendas mõni see pallikene siia sisse. Tšekime siin, kuidas on väetamisega. Ja siis... see siin kasvab ikka väga hea. See süsteem toimib. Nii, siin on hästi. Ja vaat nüüd siia hakkame loopima. Kas meil on siin poisid kodus? Jõu, poisid. Vaatame, kas see... tead ei käivitunud. Tähendab siis eelmises osas, kui ma esimest korda sattusin selle junni otsa. See on meie uurimisroboti junn. Et siis tõesti oligi see esimene kord. No, rahu nüüd. Nii, paneme niimoodi hästi rahulikult. Poetame siia. Ei, mitte nii. Ja nii. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Nii. Ai. Ajust välja. Nii, paneme siia ka hästi rahulikult nüüd. Üks. Ka. Nii, jah, väga hea, võtta see ära. Paneme hästi rahulikult. Kaks. Ai, see läheb katki seal. Okei, viskame siis neid siia. Ei lähe siia sisse. Kallale tulevad. Ma üritan siia sisse sööta sellise. Nii, kus meil... Ei! Ma tean, mul ei ole mõtet selle seemne järele joosta. Ma lihtsalt püsin siin ja korjan neid. Nii, hetkel piisab. Lähme tagasi. Ja
mis meil see biomass nüüd on. Nüüd on juba parem koefitsient või see näitaja. Siia ei ole ikka veel õnnestunud. Aha, yes! Yes. Või siis, et õnnestus, aga läks katki. Nii, loobime sulle siia süüa. Sai vist kõik. Ja siia. Kümme väetist. Nii, lähme kaardiga kohe siia jällegi. Aga mul on siin selline juba nagu väljatöötatud süsteem põhimõtteliselt. Jah, esineb kordusi, aga ütleme siis nii, et see kõik on osa toimivast rutiinist. Palju manda voskasid, et peksavad juba puruks. Sita uputus, jee! Ja kas mul on piisavalt? Jah, mul on piisavalt. Nii. Vaatame nüüd. Vaat seda numbrit me peame hakkama jälgima. Et ma ei mäleta, kui suureks see pidi minema. Käime siin vahepeal, vaatame, kas me saame midagi targemaks. Koha peal ei anna meile mingisugust teavet. Aha, nii, siin on see depositorium. Siit me vist põhimõtteliselt saime lihtsalt sinna kontrollkeskusesse sisse. Nii, siin on need kontrolltüübid ise. Nüüd mul on meelest ära läinud, et mis pidi tegema. Kas pidi see siia seisma?
Ahah, nii siin oli nüüd 200 varianti. Üks oli... Vaat see on nüüd see, kui nad tõusevad Marsi pinnale ja see on nüüd see, kui nad lähevad Saturni peale ilmselt. Mul on nüüd mõte. Ma lähen siia kambrisse ja vaatan, kas ma saan siit lisainfot. Sest minu arust see nagu ülesande püstitus, et nad peaksid kuhugi edasi lendama ja kuhu. Minu arust see jäi meil saamata selle senise mängu käigus. Aga siin vist rohkem ei olnud. Jaa. Nii, teaduspäevikust me saame ainult eluvormide kohta infi. Aga kust kohast me saime nagu selle ülesande kohta? Ega ma ei oskagi tegelikult muud teha, kui lihtsalt jätkata seda, mis ma juba praegu teen, et käin järjest kaardid läbi ja siis järjest väetan ja checkin, et kas mul on piisavalt biomassi ja siis vahepeal vaatan, et kas kasvab siin see näitaja. Nii, et siin käime korjel. Siis siin käime ja rikastame. Vaatame korraks. Praegu meil oli 36. Ma arvan, et see pidi 40 peale tõusma, et siis hakkas midagi juhtuma. Aha, jaa, okei, nii et siit kipub ära kaduma see vahepeal, okei. Nii, siin on poisse piisavalt. Paneme neile süüa juurde. See on vist siieni kõige kõrgem. Käin lihtsalt edasi tagasi nüüd natukene veel, nagu ma ikka teen. See ilmselt ei ole ka väga selline vabandust väljendusest viljakas pinnas. Sellepärast, et oi-oi, ai-ai. Sellepärast, et sinna lendab kogu aeg midagi pihta.
Jaa, juba ta välja surigi. Ja lihtsalt pumpame siia biomassi sisse. No vähemalt kõik, mida on mul siin omal juhul võimalik väetada, on ära väetatud. Ei mul ei ole... Aha, kaks tükki on siin praegu. Ja ma ei tahtnud teid tegelikult veega loopida. Aha, siia tuli siukene asi vahepeal kasvama, aga ma arvan, et see on okei. Paneme siia ka. See kõige tõenäolisemalt külvab ennast ise ka siia mingi aja pärast. Nii, aha, 9,90. 36 ikkagi. Kontrollime korraks, kui palju meil kambreid kokku on. Nii, siin on näitaja. 1, 2, 3, 4. Aga siin ei ole biomassi indikaatorid, kus 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sellist kambrit, kus on näitaja. Okei, aga nüüd, kuna seal juba mingid süsteemid toimivad, siis tõesti jätkan seda ringi siiberdamist. Siin me käisime. Siin me käisime. Siin ei käinud. Ja mul ei ole seemneid. Tubli. No võt. Ma kohe näen võimalust biomassi kasvatada. Ja tundub, et siin vist see ei loe. Aga ikkagi. Ja siin number ei lähe enam ülesse poole. Okei. Siis võtame järgmise.
Aha, nyt mä tiedän, miksi mä hetkellä siihen tulin. Mä tulin siihen korjaamaan, vaikka sen tälleen natukkenen nuihin. Ai! Bitch! Mis siis, et number suuremmaks ei lähe? Nii. Siin kõik töötab. Vaatame vahepeal numbreid. Number ei ole... Aa, 1840. Vaatame, ei ole nüüd kindel, kas see läks suuremmaks või mitte. Nii. Vaat, nüüd mul on vahendeid mööda nihverdamiseks. Ja teie mängige seal sellega. Nii, kas ma siit saan läbi? Aha, sinna sai sisse minna. Aha, kaugemale ei saanudki, okei. Vaatame, kas ta paljuneb siin. Viska ära. Tubli. Ei paljune, maksimum on käes. See on siuke hea indikaator tegelikult. Kas ma siit teisele poole pääsen? Ei pääse. Aga kui miski väetada tahab või tähendab, kui midagi on veel võimalik väetada, siis seda ma teen ikkagi. Nii, kaamera. Sellega ei saa ka enam midagi teha. No võt, näed, siin saab... Saab kasvatada. Aa, aga ka siin ei läinud mass suuremaks. Nüüd järelikult need esimesed varajased kambrid, need on siuksed lihtsamad. Kompleksemad süsteemid siin ei tööta. No jah, aga kui siin väetamisest kasu ei ole, siis jätame ta sinna paika. Nii, ikka sama näitaja. Harvesteri juures me käisime, eks ole? No, me korraks veel. Võtame siit. Võtame see muskaid natukene. Nii, aga siin ka ei läinud number suuremaks, nii et läheme edasi. Varsti peab sõnnikut juurde korjama. Aa, siiski number läheb suuremaks. Okei. Nii, läheme siis siia, kus oli kontlet. Jaa, poisid jooksu! Thank you.
kolm. Siit tuleb kohe neljas. Ja mina ise ei ole viies. Aga viies tuleb siit. Ja siit. Nii, see sai enne valmis. Okei, liigume tagasi. Mis on, kus ma olin siin? Nii. Nüüd ühesõnaga number go big töötab. Aga lihtsalt see nagu selle kohta ei tule mingisugust eraldi seda helisignaali. Nii, sit sai vist otsa. Tarvis juurde korjata. Ma arvan, et ma lõpetan nüüd lindistamise salvestamise ära, sellepärast, et nüüd ma teen seda sama asja jälle palju kordi järjest enne, kui midagi muutub. Nii, et suur tänu teile vaatamast ja kaasa elamast, kes kaasa elasid. Me näeme jälle. Tšau!